tilandirani ku objection number 4 imene ikutipezeka mu buku la Evangelism page 616 imene anali ndithu akuyankhula ndi ana aku Advent Square in Right. Ipezekanso manuscript is verse 6 manuscript 66 pepani kuchaka cha 1899. Ndawo nawo tuno tikufunika tizindikire tuno Mzimu Woyera ndiye munthu chimodzimodzi imene Atate ali munthu ndipo akuyenda mabwalo amenewa. Okay, so kukutenga koti imeneyo ndikuiponya choncho zochita kuoneratu kuna tuno Mzimu Woyera ndi munthu monga ngati Atate ali ndani ali munthu. Komano ndimafuna tiwerenge ma quotes angapo. Tikawerenga menepa ene White akulembanso mu Select Messages book 3 page 7 una tuno alipo amene amatenga zolembera zanga ndizimmaswirira iwo mu malingaliro awo ali nawo kale. Muza zimene ndikutanthauza pachifukwa ichi pamabwera kulekana ndi kulekana kwa kumvetsetsedwe ndipo chimbalala chimene chimabwera kusiyana kumakhala mathero ake. Mwanjira ina tikaona quotation imene akufuna kuidula tikaoneni kumene ikutengedwa quotation imene tiwerenge yonse ndikuona kuti ikutanthauza kuti chani. Chifukwa chitatu no buku la Evangelism taona kale ndi compilation ndero yoneta nati chinjisa kale tinaona mu part 1 amenena kuti ngatifuna ndive chimene yana nena tikatenge mabuku amene yana asindikizidwa nthawi yake ali moyo. So pakhala mo compilation vulake ndo ndina amangodula apo ndikuika pamodzi ndinati ananena Ellen White. So tioneni ndo mabuku ake anakamba chani kodi nkhani imene original ikuti chani. So tikipezanso tipitiriza kuwerenga Ellen White This Day with God page 126. Now tuno alipo ena amene akandira ziphunzitso zaboza amayesesa kuti azikhazikitse izo potenga malemba anga amene akamba choonadi pamene iwo amazigwiritsa ntchito izi kuzichosa ndithu mu context yake imene zinaperekedwa kuti zikakhale zoyanjana ndi bodza lawo. Ndipo chifukwa ichi ziphunzitso zaboza zonyenga zimayamba kubuka ndikuyamba kukhula ndikusanduka zokhwima ngati ndithu chomera ndipo zimakhala zokuzungulidwa ndi zina zomera zachoonadi. Ndipo mwanjira ichi imachita kuno njira yaikulu imachitika kuti ikakhazikitse zinthu zimenezi ngati zoona koma zili zaboza. So tona nawo to ndikamuza nkulina yake so ndi Trinitarian namuza nataku tenti kumane nde anamba ndiponyera makoti ninamuza takulu kodi makoti amene akamba zachani kondiseke mwanduze basi nakupizanira nkhani basi ndachisi sinezenzuleni. So mwanjira ina anthu safuna kukambirana Bible chimene afuna ankutenga koti imene kwizanizwa kunena kukuponyerawe basi nkhani tere pati tere pompo ukayesera kuti akulu komane izi zikutene zulenzeni amanati amwene mukana Ellen White chimene amanena nchiti chimene chopano iya ife situkanaelera tikunati Ellen White ndi chani pa nkhani. So tiyendipitirize ndikukaona tikaonenge koti imene yopezeka mu Ellen White Sermons and Talks volume 2 page 136 also page 137 izopezeka so manuscript volume 7 page 299. Tiyentiwenenge koti yonse aonera kuti no Ambuye akunena ichi chifukwa kuzowa chimene chili chofunikira ndi ubwino wathu. Iye amene angafune kumanga khoma lozungulira ife kuti tichinjize ife kuti tisapange mphulupulu akufuna kuti dalitso limene wachikondi ake ukhale ndithu wodzaza ulemerera pa ife. Ndaonera kuti pachifukwa ichi takhazikitsa sukulu ino ndipo Ambuye ndi amene akutiphunzitsa ife. Ambuye ndi amene akutiphunzitsa ife amene tili m'malo ano ndi watiuza ife umene tingakhazikitse sukulu ndipo tili ndi kuganiza konse kuna tili m'malo oyenerera takhala tikubwera pamodzi ngati sukulu ndipo funika tizindikire kuti Mzimu Woyera umene uli monga ngati munthu tiwerengese kuno bwino ndipo tifunika tizindikire kuti Mzimu Woyera umene uli ngati munthu monga ngati Mulungu ali munthu akuyenda m'malo ano osaoneka ndi maso a anthu ndipo Ambuye Mulungu ndiye wotisunga ife ndi wotithandiza ife ndi amene akumva mawu ena aliwonse amene tikuyankhula ndipo ndi amene akumva lingaliro lonse la mutu mwathu. Yete toneme amenepa akutiza ife kuti antenti pasule quotation imene akuza ife Mzimu Woyera ndi munthu monga ngati Mulungu ali chani ali munthu
ndaona tuno ndi amene akuyenda m'malo awa amene sakuoneka ndi chani maso. Ndi akutiza ife no Mulungu ndi amene ali wotithandiza ife. Okay, mwanjirena tikuthaona kuno Mzimu Woyera ndi munthu. Okay, chimozimozi ngati mmene Atate chani ali munthu. Mwanjirena ndimafuna ndikupereka chitsanzo ichi. Tikaona muchipangano chatsopano tikawerenga timaona kuno ani Mzimu Woyera anaganiza Paulo. Okay, now amene angaganiza zake ndani ndi munthu yekha. Okay, kapena personality. Okay, so taona kuti tikamona chipangano chatsopano timaona kuti Mzimu Woyera ali ndi personality, ali ndi umunthu. Komano Mzimu Woyera ndi munthu chifukwa kuti Mulungu ndi ndani ndi munthu. So Mulunguyo akatumiza mzimu wake, mzimu umabwera ndi umunthu wake. Tikuona menepe. So tikalandira Mzimu Woyera sitimakhala kulandira zimphamvu zina zake ayi, timakhala talandira umunthu wa Atate, timakhala talandira ndithu kupezeka kwa Atate. So Mulungu amatiyankhula kudzera mwachani mwa mzimu wake. Kuona kunena apa onera tuno Mulungu ndi amene ali wotisunga ife, ndi amene akutani akutisunga. Mulunguyo ndi amene akumva mawu ena aliwonse. So koti zimene kukamba ndi ziti zimenezo tikuonanso makoti ena kuti akuti chani pa nkhani imeneyi. Ere writings popota ministry page 107 akuti chani Yesu. Okay, towerenge kaye ministry of healing page 107 aona kuti no Yesu ndi amene amayenda sitimamona mizinda yathu. Iye ali ndi mauthenga achisomo ndi achifundo kubweretsa m'manyumba athu, ndipo kwa yonse amene akufuna kuti no alalike m'dzina lake agwira nawo ntchito limodzi. Iye ndi amene ali pakati pathu kuti achirize ndipo kuti akadalitse, ndipo achita izi kwa onse amene amulandira. So amene akuyenda pakati pathu sitimwone ndi Yesu Khristu. So izi zingotiuza ife nati no ndithudi mzimuyo ndi amene ali mzimu wa ndani wa Atate ndi wa ndani ndi wa Mwana. So pamene pali mzimu wake wa Yesu Khristu, pamene pali mzimu wa Atate amene akuyenda pamenepo ndani ni Mulungu. Chifukwa yani fani mzimuyo akubwera ali ndi umunthu wa ndani wa Atateyo. Mzimu winanso makhala ndi umwini. Ndiye tiona pamenepa writings kopota ministry page 107 now no Yesu Khristu ndi amene akuyima pambali pa iwo amene akugulitsa mabuku, kuyenda ndiwo. Iye ndiye wamkulu wogwira ntchito, ndipo tifuna tizindikire Yesu Khristu monga ngati iye amene anagwira ntchito ndife kukonza njirayo, ndipo Mzimu Woyera ali mbali yathu kuti akadzudzule anthu ndi kuwatsimikiza mu njirazo. So tikutha kuona pamene kuti no izizi zili very clear. So ndi mzimu wa Mulungu, mzimu uli ndi umwini. So pamene Mulungu akuyenda pakati pathu ndifuna tino mzimu wake ukuyenda pakati pathu. Mulungu ndi amene sitikumuona. So izizi zikungofotokoza tino Mzimu Woyera ndi munthu monga ngati Mulungu ali chani ali munthu. So ngati mene ndili naye panopa Daniel 2:1 tikawerenga tino ndipo Nebukadneza anavutika mu mzimu. Tikamakamba za Daniel 2:1 Nebukadneza anavutika mzimu, sakamba za munthu ina ochedwa Nebukadneza anavutika mu mzimu yayi. Mulungu Nebukadneza mzimu ndeti ni munthu ina pambali pa Nebukadneza yayi. Mzimu wa Nebukadneza mwiniyo. So akamati mzimu wa Nebukadneza uzavutika authano za no Nebukadneza anavutika mkatikati mwa moyo wake. So chimene chichi chingotithandiza kuti nga verses quotation imeneyi. Ndete tonene pamene evangelism tipitiriza ndikuona objection number 5 pakale pano tithirepo pa Mulungu udaliseni.